Hoóde toré mal nobesí muça, hoóde eçé malolla ki, añáttu toré besa noforibó de, tui oinno mikká zagói. Eé? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya aññí onoráre kessú añárár maincór information dim. Foóila cúrot uggúa manúic góttu neeli bazar goittó giyé, bazar giyé diriya. Aññí nam nodóri, ze honó bazar dóro, añárár Rohingya báiyaindór hásolot. Oinno maincór noó, añárár gínor hásolot. Bazarot giyér ar bazaror mazé foóila cúrur mazé bazar gorór, mani honó ekkán jiníc loiyé dóro, loi baade manúic ekká zamila. Te zamila de te tóiye hoódde, bái, yián ho thiañ? Hoódde yián 100 thiañ. Tui be hoódde 80 thiañ dim deri. Hoódde nofaribó, uzu 100 diya foribó. Háir 100 óile 100 doóna hoódde yá. 100 óile 100 doóna hoiyé de, ite mani foóila ki nógoré. 100 thiañ óre giyé tó abar aiccé de hoódde 100 óile 100 doóna. Hoódde mal nobesiyum beça. Toré mal nobesiyum. Toré kiyólla mal diya foredde? Toi ehón te beseddi boildé sodor, kinoddi boildé kastomar. Toi zetará niki mal besa kina gorér, aijja hoor buli hoó, aijja mas, keñsa mas buli hoó, keñsa torhari buli hoó, bekkún. Toré hoódde mal nobesiyum, toré nobesilé ki óiye? Te tuáñra zudi mal nobesódde óite gile tuáñra héçe kiyólla boiccó? Tuáñra mal nobesódde óite gile héçe kiyólla boiccó, yían hoó na. Besi bolla no boiccó de. Te añára onorá kiyólla bazarot zaite? Besoyattú kinibálla zaite. Tuáñra hono añáráre dhakkíla né? No dhakó. Tuáñra besódde tolla añára giyí de. Tuáñra zudi nobesita, añára no zaitam. Zaitam né hono? No zaitam. Meherbani goríyeré aññí onorá báiyain bekkúnore rikuwes gorí yían hoóir. Ei ziníccán bicí háraf lage maincóttu, bicí ocánti lage. Kiyólla zano né? Hoódde beça toré mal nobesiyum, honó ekkán bec kom óiye hoilé mottor. Kiyá mal kán nobesór? Tui besibálla no ainnós de. Tui ute dóri dam gorí dóri thani aní gúca duwa sinna di félaiye. Hoódde endilla endilla maramari. Toré háiyom, loiyom, sudainor fore toré mal nobesilé keén de, eén de hoódde aññí nobesilé fari. Eé? Iín ki? Keén edin? Iín kiyólla hoó foredde? Kiyólla aiyédde hotá iín? Ki harone aiyédde? Iín ki añárar feca? Iín ki añárar hássa? Aññí boóut bar deikkí añárar cámme, añár nizor cámme boóut bar. Te sóba mas biyari buli hoó, torhari biyari buli hoó, ze honó biyari, háñcca biyari buli hoó, hoódde háñlar fáñla toré mal nobesilé keén de hoóde. Eé? Kessú hoói notóre, hoó toré mal nobesilé keén de bóle. Te yá uitattú guccá uçí nozaibói. Dóri dam gorí dilé, hoóde añáre diyé. Na bóle, ó bái, onorá zuún niki códor asó, códor onorá zuún códori gorór, onorá óilde uggúa bisnesmen. Bisnesmenottún ki gorá foribó? Boóut zone boóut dhoilla hoibó, one guccá gorí nofaríba. Kiyá? One besibán de tolla. One kastomaror usíla loiré one foicá loi faijjó de. Ítarar harone one dhoóñr manúic ói faijjó de. Ítara zudi nosaitó, onorá zudi foillá loitó, zudi onor mal nokintó, one hare besita? Sob somoi gunári noóito. Í decót bidecór mazé, ebbe Bangladecór hotá hoó na. Bangladecór mazé oinno mikká zudi marketing goittó giyó, ekkán hoor loitó giyó, kessú loitó giyó, cúndor gorí siyar diyére, saá faní hábaiyére, kastomarore ijjot goríbo. Ín mal loibálla goró de né? Manúic íba gom hoibálla goró de. Manúic íba gom hoibálla buli goró de. Te manúic íbaré gom zudi hoó, mane añáráttu zudi dilottú gom laiggé de óite gilé manúic íbattú ki loiyum? Hámaka hoor loiyum. Ze honó báiyain de baré añárar eçé mastoró beser, moloiyó beser, bañaló beser, ama bekkúne, amissá fúduwan beser, bekkúne beser. Mogor bekkúnottú ekí hotá. Honó ekkán bec kom óiye hoilé, hoóde sudainor fore toré mal nobesiyum. Foillá cúrur mazé añáráttu feca ekkán asé. Argán no táile no táibo de, háñla ar fáñla hoóde yían añáráttu nittu tákibo. Yían óilde añárar feca duwa. Kiyá keéne de? Onorá besibálla tíaiyó, na bóle boddaré, ó bái, añáttu onoré reçe ditum. Tarforó abar duainna honó bekkún noó yá. Aññí hotá hoiyí dé bútore bekkún endilla, endilla, bekkún endilla noó. Cótor mazé 90% endilla, 10% hoilla asé, 10% gom asé. Na bodda añí di no farir dó bái, reçe háça faille loo na, háça no faille no loo, mani tuáñra di no farir. En hoó. Abar bekkún hóraf óito buli yíayo no solto. Cáyed uitará 10 zon zeilla gom, éilla zudi 90 zon gom ódde óile maincóttu bazar goitté keén lagito? Beci kúci lagito, gom lagito. Etólla añí onoráre hoóidde bái ain, honnán hoilé ze honó duainna ókkole, ze honó kastomar ókkole zudi cúndoijja hotá hoiyó, onottú cúndoijja besa óibo, onottú cúndoijja Allaye de asé ki dibo onoré, borkot dibo. Ek lombor manúicor dua. Dóro, tuñí zudi uggúa maincór dil báñgi félaiyó, tarfor ekkán mosót báñgi giyé fán buli hoódde no né. Tinte añára honikká no mani, no fúni, eéñte bekkúne zani, no mani, no fúni. Tari futti hoódde hotá yián eri. Te añí yián hoiyúm onorá bekkúnoré, cáyed onorá zudi báca zudi zetará zudi bisnes gorór, bisnes mane ek bonda cák bese ditiyo bisnes ola. Etó códori goródde ar zone gulami goródde noó. Te códor hoóde unnottu bout dhoilla hotá fúna foré, ekkána gorí sofor gorá foré. Hás gorí, hoor biyarittú bicí guccá uçón accíl. Kiyólla hoói faro né? Kessú kessú hoor biyarittún guccá uçíyo, hoijja bazáiyo. Ar kessú kessú hoor biyari, osubida nái bái, onottú ná haçe no ló diri. Keén cúndoijja hotá yá. Besaráre hoor homor mazé 20-50 zura lamai féla bái. Toóu hoóde ná haçe diri. Tui íba saito bóle hoijja bazai faitto né? Tui íba belkúl hoijja bazai no faribó. Kiyá? Íba óilde códor. Íbattú sofor gorá foribó. Íbattú sofor goillé íba de asé, ekzonoré di no fare, saidde ar zone ar dhákottu aigiyói. Hoóde bái, eilla eilla, añáre fañs zura hoó. Fañs zura hoór íbattú ham óigiyói. Za uafor. Tui óilde hotá, hotá hodin lota, bicí bari zagói, aijjar bídiyo óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.